Plaub hau hle hle tu tu tawg tawg paj ua rau koj yuav do hau lawm tiag no ces koj los sim rau tsob tshuaj no rau kuv nawb. Tsob tshuaj ntawm no ces nws yog tauj dub xwb os nawb. Hais txog kev siv ces peb mus de kiag cov nplooj nrog rau tus kav li ntawm no, thiab peb npaj nrog ib caj qhiam li ntawm no thiab nrog rau cov nplooj txiv kab ntxwv li ntawm no. Muab peb yam li ntawm no coj los sib tim ua ke xwb ces koj muab txhoov ces koj muab hau kom thaum twg nws npau npau los los kua tshuaj lawm ces koj muab tsi cov kua ntshiab ntshiab coj mus tom dej kom sov so ces koj muab zawv koj tsob plaub hau xwb. Koj maj mam zawv li hais tias ib lub hlis mus xwb na yom, ces koj pom tau hais tias koj tsob plaub hau pib tuaj thiab ua rau koj tsob plaub hau ko nws yuav ntev sai, koj tsob plaub hau tsis muaj qhov tawg tawg paj lawm na. Thiab tsis tas li los xub tshuaj ntawm no nws yeej tseem pab rau cov tib neeg uas nej mob taub hau txias taub hau cua ua rau nej lub taub hau pheej diam daws tas li xwb yom no ces nej kuj los siv kuj muaj txiaj ntsig kawg nkaus li. Tsis hais koj muab rhaub da rau koj tus kheej cev nqaij daim tawv los yog tsaug plaub hau los yeej muaj txiaj ntsig kawg nkaus li na. Ua tsaug nej twb saib kuv txoj video los txog ntawm no, thaum nej saib tas lawm nej muaj tus mob zoo li cas thiab xav paub tus tshuaj twg coj mus kho mob thiab no ces sau ntawv hauv qab no tuaj, kuv mam ua video thiab los qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj Tshuaj Ntsuab nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, peb mam sib ntsib dua.